Allaaneruutit. Nalinginnaanngilatit. Naleqqussarsinnaanngilatit. Suunngeqaatit, nakornaaqaatit. Takussunaqaatit. Tarreqiit. Pinninngilanga. Pinnissuseqanngilanga. Ersinarpunga. Pualavallaarpunga. Nuannarineqarnavianngilanga. Kia kusagissangaminga. Maajunnarpunga. Qaqugu sanigorserniaravit? Naartuit. Pinniigineqartuaannarpunga. Soqutigineqanngilanga. Allatut isikkoqarpunga. Nakornanngilanga. Nuanninngilanga. Soqutaanngilanga. Kalappasippallaarpunga. Pinnissuseqanngilanga. Naaqarpallaarpunga. Nuloqarpallaarpunga. Orsoqarpallaarpunga. Tassa oqaatsit taakku illit uangalu immitsinnut nalilersuisarnerput. Ulluinnarileriasaarsinnaasarparput oqaatsit taakkua immitsinnut taajorluta. Takorluulaaruk asanerpaasat isaatigut qiviariarlugu oqaatsit taakkoqqinnaat taajoritit. Nipilimmik taajoritit asanerpaasarnut. Soorunami oqaatsit taakku annissinnaanngilatit. Soortoq. Inuk asasat taama oqaluunnaviannginnakku. Kisianni imminut asaguit taama oqaluttussaanngilatit. Inuk imminut asasoq taama oqaluutinngisaannarpoq. Inuk imminut asasoq, imminut tatigisoq nuannersunik oqaluuttarpoq. Immitsinnut ammut nakkartittuaannarniarutta kigutigissarnissaq allaat puigorsinnaasarparput. Allat pingaarnerutilersinnaasarpagut arlaannik ikiornissaa uagutsinnut qivianngivilluta. Taamaammat imminut qiviaraanneq sungiusartariaqarpat. Ullumikkut immaqa isikkora allaanerujussuartut isikkoqarpoq. Pinnersaatinik atuinngivillunga una video ingerlappara. Kisianni imaanngilaq silloqittaasartunga qanoq ittuunerlunga. Nalinginnaava uannut qanoq ittuunerlunga nalunnginnakku qamuuna. Ilaanni ersarinnerpaajujuaannarneq ajorpoq qanoq ittuunera. Qanoq ittuunera ilaanni timera atorpallaalaarsimagaangakku, ulapippallaalaarlunga, sulivallaalaarlunga, arlaatigut qaangiivallaarlunga isikkora qamani misigissusera qaatunginni assigiittuaannarneq ajorput. Soorlu massakkut aamma. Arnat hormoni sulisarnerillu assigiinngitsut sunniuteqapallapput. Ersarissorujussuarnik kinaassuserivakka. Kinaassuserinngilakka uanga qaammammut anillaraartartut eqqarsaatigissagaanni. Kinaassuserinngilakka taakku, taava ersarissartarpara kinaassusera, ilissinnut annikkusutakka tigujuminarnerussammata. Salloqittaanngikkaluarpunga. Kisianni misigisimasarpunga ilaanni ersarissartariaqarlugu kinaassusera qamani misigisimasara, qamani nalunngilluinnagara, ilaanni arlaatigut ingasattajaarivallaalaarsimaguma soorlu immaqa sodavand toppallaarlunga, sulivallaalaarlunga, atuarnera pivallaalaarlugu imminut puigortoorlunga, taamaammat timera allanngulaartarpara aamma isikkua. Soorlu aamma imminut qiviaqqaarnialerama ajornerpaaffiginikuuvunga. Imminut akueriniarsareqqaalerama ajornerpaaffiginikuuara. Imaanngilaq ajornerpaataajugara isikkorpigiga, kisianni qamani misigissutsikkut eqqartorpakka. Misigissusikka allarujussuunikuupput, imminut ajorisorujussuunikuuvunga. Oqaatsit taakku videona aallartimmat atortorujussuunikuuakka. Imminut taamani nakkarsartuarnikuuvunga. Kisiannili misigissutsit allanngoriartulerput. Upperisinnaasakka oqaatsit atulerakkit imminut pillunga. Nuannersuuvunga. Asanartuuvunga. Qujanaq ullaakkut itersinnaagama. Taakku ullaat tamaviisa imminut taasarpakka upperilernissaata tungaanut. Siullermik ersinartorujussuuvoq. Video arlallit eqqartornikuuara qanoq ilungersunaritiginikuuneriga. Ersarittuaannarneq ajorpoq videomi qanoq qaangerniarnera sakkortutiginikuunersoq. Taamaammat ersarissaqqikkusuppara uani. Allanngoriartorneq namminerpiarmi aallartittarpoq. Imminut akueriartulerneq namminerpiami aamma aallartittarpoq. Imminut akuerigama, imminut nuannarilerama, imminut asalerama, isikkora allanngorpoq. Massakkut tarrarsuup qiviaraangakku arnat nuannaartut takusalernikuuara. Qaammaterpaalussuit qaangiuppoq tarrarsuup qiviaraangakku allatut takuneq ajorpara inuk naalliuttoq. Naalliungaangaangaangaarami kinaassuseerunnikoq. Taamaammat massakkut takusara nuannarisorujorujorujuusarpara. Sapinngisamik allat malinnaaniassammata timera allanngoriartorpiloortoq malugileriarakku. Social mediakkut malinnaatitsinikuuvunga takuguninga qanoq allanngorsimatiginersunga tupaallaanginnerussammata. Taamaammat uannut akuerinera, uannut nuannarilernera, uannut asalernera qanoq allannguuteqartiginersoq nammineq isinnut takusinnaarusukkakku aamma. Taava taakku social media atornikuuakka uannuunerusoq aamma pillunga. Sukkut allanngoriartorpunga. Ilaanni immaqa nuannarinera nalinginnaasumik uaniittaraluartoq kanoq nakkarsinnaasarpoq. Kisianni takoqqittuaannarpara qaffakkiartoqqittoq. Taamaammat aallartigit illit nammineerlutit upperisinnaasannik, imatuunngitsoq timmisinnaanngussuaq siunissami. Taakku uppernanngisaannarput. Kisianni illit suut nuannaraanngit, illit ilinnut suut nuannaraanngit. Aallaqqaammut ikittunngooriarlutit imminut oqaluuttarnerit. Tullia nassaarilerukku oqinninngoriartulissaaq. Naggataani nuannarisarpassuaqalissuutit. Imaanngilaq imminut pikkunarsuaarujulluni imaattorluni. Imminut pikkunarsuarsuarsuartut immaqa qamuuna suliassaqarsimapput anguniagaqarput immaqa. Taamaammat inoqatigut oqaatsit nakkarsanngikkaluarlugit qanoq ittuussanersut taajunngikkaluarlugit immitsinnut qiviaannarta sunaana uanga angorusukkiga. Taamaammat ullumikkut pinnersaat ataasinnguamilluunniit atunngilanga, taamaallaat maskeriarlunga cremerpunga allamillu attugaqarnanga. Uangaassuserigakku aamma una isikkoq. Uangaqqissaajuvoq massakkoqqissaaq. Nuannarisorujussuuara taamani isikkoqarlunga. Kisianni soorunami nuna tamakkerlugu fjernsynikkut nuissaguma soorunami kinaassusimma qamani sequnneraangama takusartagara aamma nuisilaarusuttarpara. Qujarusuppunga ingiaqatigisinnaagassinga ugguuna. Naapikkaangassi aqqusinermi oqaatsisi tupinnaannartarput. Uanga takusinnaanngisakka ilaanni ilissi takusinnaasarissagit. Taamaammat aamma ilissi ikiortarpassi suut eqqarsaatiginikuunngisaannakkakka ilissi takunerisi. Taava aamma takulertarpakka imaallaat. Nunamut tukkaluttuinnarpunga. Immaqaluunniit allaanngilaq putsertorsuarmiinnikuullunga kiisami seqinneriartoqqilerpoq. Imminut nassaareqqikkiartulerama. Neriuppunga ukunani aallakaatittakkanni arlaatigut ikiuutaasinnaasumik pissarsisimassasusi anguniagaqaruillu angulluarnissaannut kissaappakkit. Nalunngilara aqqutaa qummut ammut ingerlasussaavoq kisianni angujumaarpat. Piffissaq imaasereeriarmat qujarusuppunga isiginnaarsinnaagavit. Neriuppunga arlaatigut uku videot iluaqutaalaarsimassasut. Neriuppungalu anguniagannut anngukkumaartutit. Anngukkuillu immaqa paasilissuarput allanik aamma anguniagassaqalerluta. Inuuneq taama nuannertigaa. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqikkumaarpugut. Bye.